Helo, a chroeso i'r cyflwyniad hwn lle byddwn yn dangos i chi sut i ddefnyddio'r cyfrifydd grant taith i baratoi'r cyllid ar gyfer cais llwybr 1. Cyn dechrau eich cais, rhaid i chi lenwi ein cyfrifydd grant. Y cyfan sy'n rhaid i chi ei wneud yw mewnbynnu faint o gyfranogwyr rydych chi am gymryd, rhan ym mhob math o symudedd, i ba wlad ac am ba hyd, a byddwch chi'n gweld y swm y gallwch chi ofyn amdano yn awtomatig. Unwaith byddwch chi wedi llenwi'r cyfrifydd grant ac yn gwybod faint o gyllid rydych chi am gofyn amdano, gallwch chi ddechrau'r ffurflen gais. Mae'r cyfrifydd grant yn cael ei lawrlwytho o wefan taith. Mae yna 2 fersiwn wahanol, un am y sector addysg uwch ac un arall am bob sector arall. Os oes unrhyw broblemau wrth lawrlwytho'r dogfen, cysylltwch â'r tîm at ymholiadau@taith.cymru. Y tab cyntaf i edrych ar yw'r tab Gwybodaeth sy'n cynnwys gwybodaeth pwysig am sut i lenwi'r cyfrifydd. Er enghraifft, mae celloedd sy'n ei liwio'n goch yn nodi bod gwybodaeth elfennol ar goll. Sicrhewch bod ddim celloedd coch yn ei ddangos cyn cyflwyno. Os nad ydych yn sicr, cysylltwch â'r tîm a fyddwn yn hapus i'ch helpu. Hefyd, mwyn sicrhau bod symudeddau i gyrchfannau pellach yn cael yr effaith fwyaf, yr isafswm o ddiwrnodau ar gyfer gweithgareddau mewn gwledydd dros 4,000 km o Gymru yw 5 diwrnod symudedd am wledydd hyd at 12,000 km i ffwrdd a 12 diwrnod symudedd am gwledydd dros 12,000 km. Y tab nesaf yw'r cronodeb o gyllideb. Mae'r tab yma'n hollol awtomatig ac yn seiliedig ar y wybodaeth rydych chi'n mewnbynnu yn y tabiau eraill. Mae'r tab yma yn bwysig iawn i wirio ac adolygu unwaith rydych chi wedi mewnbynnu eich gwybodaeth symudedd. Byddai nawr yn dangos i chi sut i ddefnyddio'r cyfrifydd grant. Sylwch eich bod dim ond yn gallu mewnbynnu data i fewn i'r celloedd gwyn ac fydd y celloedd llwyd yn poblogi'n awtomatig. Dechreuwn gyda symudedd grŵp. O fewn yr enghraifft hon, mae'r ymgeisydd yn gobeithio anfon 18 dysgwr a 3 person sy'n gwmni i Ffrainc am 5 diwrnod a 2 diwrnod teithio pob ochr. Mae'r colwm gyntaf yn gofyn am y mis bydd y gweithgaredd yn digwydd. Os nad ydych yn sicr eto, rhowch y mis sydd mwyaf tebygol. Wedyn, mae'n gofyn am nifer y dysgwyr, felly yn y blwch hwn rydym yn rhoi 18. Y colwm nesaf yw lle byddwn yn mynd i mewnbynnu'r 3 aelod y staff sy'n cwmni. Yna, mae'r colofn nesaf yn darparu'r cyfanswm o gyfranogwyr, sef dysgwyr a pobl sy'n gwmni. Nesaf, mae angen i wedyn ychwanegu nifer y diwrnodau. Yn yr achos hwn, bydd y gweithgaredd ffurfiol yn para 5 diwrnod, felly rwy'n mewnbynnu 5 diwrnod i fewn. A mae hawl i chi hefyd cynnwys 1 diwrnod teithio pob ffordd hyd at 2. Nesaf, mae'n gofyn am y wlad sy'n derbyn. Dewiswch o'r blwch gollwng. Mae gwahanol wledydd yn dod o dan wahanol gategorïau grŵp ac felly cyfraddau grant gwahanol. Am fanylion am y grwpiau a'i categori, gweler y canllaw rhaglen ar gyfer eich sector. Os rwy wedyn yn sgrolio i'r dde, gallaf weld bod y gwybodaeth sydd wedi cael ei fewnbynnu yn gynharach wedi poblogi'r celloedd llwyd ac wedi cyfrifo'r grant i'r symudedd allanol cyfan. Wedyn, mae'n rhaid dilyn yr un proses ar gyfer pob gweithgaredd rydych am gynnwys o fewn y prosiect. Gweler y tabiau gwahanol yma.
Edrychwn nawr ar ychwanegu ymweliad paratoadol mwyn I staff paratoi ar gyfer y symudedd grŵp. Yn y colofn cyntaf, rwy'n mewnbynnu'r mis bydd y gweithgaredd yn mynd I ddigwydd. Wedyn, nifer o staff, sef 1. A maen nhw'n ymweld â'r partner o dydd Llun I dydd Mercher, a maen nhw'n teithio mas ar y dydd Sul ac yn teithio nôl ar nos Fercher. Felly, yma rwy'n rhoi 3, sef 3 diwrnod am yr ymweliad, ac yna rwy'n ychwanegu 1 diwrnod teithio yn y colof nesaf. Rhaid ychwanegu Ffrainc eto, ac wedyn ni'n gweld bod y celloedd llwyd wedi eu llenwi gyda'r gwybodaeth perthnasol. Y peth olaf mae angen ystyried yw'r symudedd mewnol. Mae taith yn cynnig hyd at 30% o'ch cyfanswm ar gyfer symudedd allanol mwyn cefnogi symudedd mewnol. Fel gallwch gweld, mae hyn yn cynnwys y gwybodaeth ar y grant rwy'n gofyn am hyd yn hyn, a wedyn mae rhaid I mi ddewis faint o arian ychwanegol sydd angen am y symudedd mewnol. A bydd angen gofyn am y canran sydd angen, felly rwy'n rhoi 30%. Unwaith I mi wneud hynny, mae'n diweddaru'r celloedd llwyd gyda swm y grant mewnol. Y cam nesaf yw I wirio bod popeth wedi dod trwyddo I crynodeb o'r gyllideb yn iawn. Felly, ewn I wirio'r tab yma, a ni'n gallu gweld bod y symudedd grwpiau wedi dod trwyddo, a hefyd yr ymweliad paratoadol. Mae'n dangos bod gennych chi prosiect o 12 mis, a mae hyn oherwydd bod rhaglen taith yn dod I ben yn mis Awst 2027, felly 12 mis yw'r unig hyd prosiect sydd ar gael. A wedyn, yma rydym yn gallu gweld y cyfanswm y gyllideb rydych yn gofyn amdani, a bydd rhaid nodi'r cyfanswm yma I fewn i'r ffurflen gais. Felly ewn ni nawr i'r ffurflen gais, a rydych chi'n gallu gweld yn yr adran yma cyllideb y prosiect, rydych chi wedyn yn gallu roi'r cyfanswm rydych chi'n gofyn amdani yn y blwch yma, a bydd hyn wedyn yn agor I fyny weddill y ffurflen gais. Felly, na I nodi'r cyfanswm. Ac wedyn, fel chi'n gallu gweld, bydd hwn wedyn yn agor I fyny gweddill y ffurflen gais. A wedyn, ar diwedd y ffurflen, rydych wedyn yn gallu uwchlwytho copi terfynol eich cyfrifydd grant yma. A dyma diwedd y cyflwyniad. Os oes gennych chi unrhyw cwestiynau, gallwch chi cysylltu â'r tîm at ymholiadau@taith.cymru.